Ja, góðan Herði, í dag ætlum við að tala um aðferðir og aðferðarfræði, muninn þar á og nokkra aðferðir og nokkra aðferðarfræðir. Hérna, hvaða ping er þetta? Ok, á næstunni þá er... Ja, góðan daginn. What? Herði, í dag... Hvað í gangi? þessi? Þetta kom hún að heyra svona í sjálfri sér, not. Herði, tjekkum á þessu, hvort þetta sé mólið. Og heyrðu, við komum ekki delay á útsendingunni. Alla hana, já. Þessari viku er hérna dæmatími og munu gera dæmatímaverkefni um prófun. Það ekki komið ennþá inn á MySchool, kemur á næstu dögum. Alla hana fyrir fimmtudaginn. Og hérna síðasta netprófið opnar næsta sunnudag, lokar á mánudag á miðnætti. Síðan er þá það sem eftir hjá okkur, núna er þá þessi vika og næstu tvær, hálf og hálf. Og í þessari viku í dag þá ætlum við að fara semst í aðferðir og aðferðarfræði. Og svo næsta miðvikudag þá ætlar Marta að halda fyrirlesturinn og mun tala um hérna rannsóknir sem hafa verið gerðar á notkun á notendamiðum hönnun. Og fleira slíkt. Og aðeins að fara í, þú veist, hvað er líka í bóði þá í skólanum meira varandi þessi fræði. Síðan þá í næstu viku þá verður stuttur fyrirlestur um svona hvað er eiginlega svolítið svona gerast í dag og það kaflum það líka í bókinni og síðan þá afgangunum verður bara svona upprifun, það sem mun fara svona snögglega yfir það helsta sem þið eigið að vera búin að læra á þessari önn. Síðan er þá hérna prófið hvað 17. apríl ef maður rétt eftir hádegi. Og hérna það er komið eitt gamalt prófið sem að verður þá núna er í meginatriðum bara líkt því prófi sem er undir annað efni í MySchool. Og já, mun bara vera svipa. Ég mun svo koma í næstu viku á mánudaginn þá mun ég segja ykkur nákvæmlega hvernig skiptingin innan prófsins mun verða. Ekki byrja að búa til, þannig að hérna, ég eftir bara ákveða það í raunni. Einhverja spurningar? Varðandi þetta, þessi mál, það sem eftir. Það bara skýrt. Þá var það þannig í rauninni, eins og ég sagði við ykkur, þá reyndum við að hafa það svolítið framþungt varðandi við verkefnaskil og þið skiluðu þarna þrefum verkefnum voru svo skila síðasta núna um helgina. Þannig að þið eru í rauninni búin að skila öllum skilaverkefnum og eigið bara eftir að gera eitt dæmatímaverkefni og það frekar einfalt og frekar létt. Þannig að bara dúndra því inn, ef þið klára það á fimmtudaginn þá eru þið búin með verkefnaskil í þessum áfanga. Þá getið þið einbytt ykkur að því að, hérna, ef þið eru með grunar að í forutinu áfangunum séu svona skil svolítið seint oft, á þess að ég veitir nokkuð það núna, það var allavega milli kennarinn var ákveðið líka að það væri fínt að mitt væri svona framþungt. Er mikið að verkefna skilum á okkur núna eða? Ekki drosalega, er þetta bara hryggulega auðvelt? Allt og auðvelt, ég verður greinlega kannski að breyta það í næsta ár. Finnstu ykkur þetta búið að vera of lítið af skiluverkefnum í þessu kurs? Hæfilegt. Finnstu ykkur búið að vera mikið? Þá er það of lítið. Nei, var leiðilega. En svona hæfilegt, ok. Það er náttúrulega ekki endilega stefnan heldur að þetta sé eitthvað fánulega erfitt. Það er stefnan að þið lærið það sem hefur verið að gera í rauninni. Það er það sem maður vill. En dembum okkur bara þá í það sem við ætlum að fara í dag. Eins og ég nokkru sinnum áður sagt, þá hefur þessum kursi verið svolítið ætlað að bæða kennikur varðandi nýtsimismálin, usability, og user experience og all þessi mál og svo líka inn í heim kerfisfræðinar, það er að segja hvernig við strúktúrum kóða og svoleiðis
og síðan þá mikið verið að fara í hérna hugtök og hreinsa upp hugtöka notkun og skilgreiningar ýmiskonar sem það hafi þurft að læra og síðan hérna líka þá kynning á svona helstu aðferðum sem verið nota og partur af þessu eru náttúrulega þá aðferðafræðir sem hafa verið búnar til í kringum hugbúnaðargeirann og við munum þá fara í það núna í þessum fyrirlestri að tala eins um það. Það er hins vegar annar kúr sem heitir hugbúnaðarfræði minnumi, þar sem við farum miklu dýpra í þessi mál og einni varðandi netsemismálin og slíkt, þá eru tveir aðri kúsar held ég í boði hérna í háskólanum sem Marta mun aðeins tala um til að skerpa og fara dýpra í málin. En þannig að tímanum í dag er bara ætla til að vera svona kynning á þessum helstu aðferðafræðum. Þegar ég samt að kunna prófi skil á öllu því sem verður sagt hérna í dag, vita munin á þessum aðferðum og hvað einkennið það er flestar og svoleiðis. Og hérna, en eins og ég segi, við erum ekki að fara mjög djúft í neina sérstaka aðferðafræði, heldur þetta svona meira kynning. Síðan í lokinn ef við náum því í dag, þá eru svona nokkra skammstafanir og svona sem að því eftir að rekast á leiðinni í hugbúnaðargeiranum. En það er hérna eitthvað af aukefni til lestrar, ef þið viljið hérna fara dýpra. Ég samt geri ekki kröfur á að það sem að ég er svona að vísa í hérna Wikipedia og slíkt að það sé eitthvað til prófs. Heldur er bara fyrir ykkur ef þið finnst ykkur þurfa einhver dýpri skilning til að muna hlutina. Hins vegar er bókin til prófs og allir fyrirlestrar sem hér verða þar með talið fyrirlesturinn en að Mörtu sem verður á miðvikudaginn. Hann er líka til prófs. Eini fyrirlesturinn sem er ekki til prófs er fyrirlestur frá Snæbjörni Konráðssyni í Landsbankanum. Hann er ekki til prófs, enda var það gesta fyrirlesari. En þá skulum fara í þetta hérna að byrja bara fyrirlesturinn. Það er í rauninni, hvað er munurinn eiginlega á aðferð og aðferðafræði? Þetta er svolítið hérna á reiki hjá mörgum í hugum margra og er það meira sér líka innan fræðana. Við heyrum alltaf oft sagt, já, ég er að nota þessa aðferðfræði, þegar í rauninni það er bara að vera að nota þessa aðferð. Það er eiginlega örugara fyrir okkur að nota orðið aðferð, heldur en að nota orðið aðferðfræði. Það er líklara hluturinn sé aðferð, heldur en að sé aðferðfræði. Í rauninni, já, það sem þið er náttúrulega komin á háskólastig, þá eigið að kunna þennan mun. En eins og að þið mun líka sjá að það er jafnvel margir háskólakennar og margir sem að tala um þetta og ruglu sig svolítið saman. Mér hætti til með að gera meira sér sjálfri af því að hérna, maður segir bara oft aðferðafræði en það er samt ekki endilega aðferðafræði. En þegar að þið farið til dæmis hærra í háskólastíð eða þið farið á master í talnungjum doktors þá þurfið að gera þessu algjörlega skil hvort þetta sé aðferð eða aðferðafræði og eigið að geta gert greinamun þar á milli. Aðferðafræði er í sjálfu sér miklu meira mál, mikið hérna, svona meira skilgreiningar í kringu þá og í rauninni að sérhver aðferðafræði getur innihalið margar aðferðir. Það er kannski ein leið til að muna þetta. Í rauninni, ef við tökum munin hérna á aðferðafræði, þá svona eins og stendur hérna, þá svona vísar hún til einhvers konar hérna, tímafaktors sem er inniheldur mörg skref. Þannig að það er eitthvað að gert skref fyrir skref í einhverju tíma frá tíma A til B og líður þannig yfir og hann er í rauninni struktúrerað ferli af einhverjum reglum eða aðferðum. A structured process of principles. Hins vegar aðferð, leið til að gera eitthvað, hefur ekki endilega inn í sér einhver skref, en getur innifalið skref. Og eins og ég sagði hérna án, þá geta verið margar aðferðir innan sérhverjar aðferðar fræði. Hins vegar eins og segir hérna, þá er þetta mjög oft rosalega blurry. Og það eru eins og ég segi til, það er til mikrótra aðferðum en færri aðferðafræði. Það sem ég er að tala um hérna á ekkit endilega við bara hugbúnaðargeirann. Þetta er bara í hinum akademiska heimi.
alveg sem að hvort hvað eru að læra, hvort sem eru að læra sálfræði, tungumál, whatever, úst, verkfræði, læknisfræði, hvað sem er. Þá þetta sem ég að tala núna munurinn aðfyrir aðfyrirfræði sá sami. Þetta sérst ekkit sérstætt eitthvað hugbúnað að gera mál. Eins og stendur hérna og ég sagði rétt á hann bara alls ekki hérna, ofnota orðið aðferðafræði. Einhver svona aðferð eða teknik svona í þýðingunni aðferð eins og til dæmis think aloud, hún í rauninni aðferð en það ekki aðferðafræði. Og ég alveg viss með að hlusta á gamla félags þá hef ég örugglega stundu sagt aðferðafræði á þess að hugsa of mikið það. En think aloud method, hún heitir það, hún heitir ekki methodology, hún heitir method, think aloud method aðferð en ekki aðferðafræði. Það talaði með svo til dæmis RÖP sem hérna aðferðafræði, hún sem að umlið var allt til í, það aftur á móti talaði sem aðferðafræði, með fullt aðferðum inn í sér að gera svona rétt og hins segir rétt og þetta og þetta og þetta og þetta. Þannig að þarna eiginlega munurinn. Ég tók þetta hérna netinu, mér finnst þetta ágætt setningu, ég ætla bara að lesa hana. The misuse of the term methodology obscures an important conceptual distinction between the tools of scientific investigation, properly methods, and the principles that determine how such tools are deployed and interpreted, sem methodology. Þannig að, þú veist, hérna, vandamáli við að hérna, misnota orðið hérna aðferðafræði felur fyrir fólki hérna mikilvægan mun á þessu tvennu aðferð og aðferðafræði og þetta í raunni hvaða tól eru notað til þess að hérna í hinni vísindalegu aðferð hvaða tól eru notað og tólin í raunni þessar aðferðir meðan hitt eru einhverjar reglur hvernig þessi tól skulu notuð og túlkuð og það eru orðin aðferðafræði. Mér finnst þetta alveg ágætt hérna setning sem segir þetta svolítið vel. Þess að sagt, þið þurfum að geta vita muninn á aðferð og aðferðafræði og vita hvort þeir eru að nota á sérhverjum tíma. Það að muna þetta þegar þið farið áfram í framhaldsnáma eitthvað getur verið mjög mikilvægt fyrir ykkur. Þannig að jákvæða að því við erum svolítið að tala aðferðir, aðferðafræði, bara svona eins og þetta sé bara sama orðið. Þetta alls ekki sama orðið. Method og methodology. Þetta ekki sama orðið og þýðir alls ekki það sama. Þannig að það ekki hægt að nota annað fyrir hitt. Hverja spurningar? Er þetta bara skýrt? Ef þetta skýrt þá er það frábært. En þá skulum við hérna demba okkur núna í enn hugbúna að geira sjálfs. Og þar fara ég svona smá sögu. Og kannski það sem ég vil að takið frá deginum í dag að hérna í dag rosalega mikið talað skrömm og kampan. Skrömm og kampan það sem þið sjáu þið frá þetta markaðin, það allir að tala skrömm og kampan, nota skrömmu, nota kampan, bla bla bla, það eru svona aðallt tvær sem tilhera agile reglifunni. Eftir 5 ár eða 10 ár verður komið eitthvað annað. Það bara þannig. Þetta verður alltaf verið svona. Það eru búin að koma upp í gegnum árin til fjölda ára, fullt aðferðum og aðferðafræðum. Og í rauninni bara eðlilegt að þær þróist. Ef það væri til perfekt aðferðafræði sem væri búið að finna upp, þá væri við að nota bara hana og ekkert annað og við værum ekkert að tala allar hinar. Þannig ef einhver ein væri algjörlega perfekt, þá værum við að nota hana. Hins vegar það ekkert svoleiðis í dag. Það eru allar með galla og allar eru yfirleitt hvernig framþróun er, það alltaf verið að reyna að bæta galla þessa sem að voru áður og auðvitað lagast þetta alltaf, en það getur alveg verið þannig að þið eru einhverju hugbúnaverkefni, að það getur átt við að nota jafnvel aðra aðferðafræði heldur en það sem í tísku í dag. En það alveg klart. Eins og stendur hérna þá hafa verið sem sagt alveg hellingur af svona aðferðafræðum og ég tel bara upp hérna örfáar af þessum sem hafa verið gegn tíðina. Ethics, sænsk aðferðafræði, notu fyrir fjölmörgum árum, minnir að bandaríski herinn hafi ríkar reynt að nota hana. Þar var til dæmis eiginlega svona fyrsta sinn sem var reynt að tala notendur.
veist, eins og waterfall sem þeir búin við fórum í það í fyrsta tíma eða öðrum eitthvað slags að waterfall aðferðin sem var í notkun ethics var að reyna að bæta úr henni með því að reyna að tala meira um notendur það var ekki að tala um notendur í venlegri hins ein hérna waterfall Þannig að ethics er ein, það til ISACS, það til SSADM, það til DSDM, það til STAR model, það til Waterfall model, til Spiral model, það til Maurice, það til SPICE, það til Soft Systems Methodology, það til Jordan, það til RAD, það til RUP, það til XP, það til Kanban, það til Scrum. Það til, bara, ég gæti komið fullt af nöfnum í viðbót og allar þessar aðferðafræði hafa náð einhverju flugi, þar að segja þær hafa ekki bara legið einhverju bók og verið innan akademíunar. Þetta eru aðferðir sem hafa allar verið notaðar út á markanum í meira eða minna mæli. Í gegnum árin að sjálfsögðu. Það eins og var hérna, eins og segir hérna, algengast í dag eru að það séu notaðar aðferðir sem að tilhera þessum agile aðferðafræðum og við tölum betur um þær á eftir. Og orðið agile, þegar við notum agile aðferðafræði, þá í rauninni er verið að tala um margar aðferðir vegna þess að agile er eiginlega bara svona flokkun, svona reglíf yfir fullt af aðferðum aðferðafræðum. Þeirra meðal eru UP sem hérna RUP eða UP, XP og Scrum. Bókin ykkar, hún tekur þessar allar undir agile. Ég, að vissu leiti, ég hafði aldrei sett RUP undir agile en hérna bókin gerir það og ég sjálfur sér að RUP, hún er með RUP er eiginlega móðurinn, hérna, hún kom með mikið af þessum hugmyndum sem eru í dag í agile aðferðafræðinni hins vegar og kannski þessna sem að bókin ykkar setur þetta undir að þetta sé undir agile hattinum. RUPan hins vegar komið að ég held áður en að agile hugtakið var búið til. Hins vegar, þegar þið farið út á markaðin eins og hérna, some companies use a mix and match og sometimes develop their own and sometimes differ from project to project. Og þetta er það sem þið er eftir að sjá. Það er alveg hérna mjög algengt að þið farið inn í eitthvað fyrirtæki og tökum til dæmis stóru fyrirtækin hérna, finna Team Software, Advanja, bara hellingur af fyrirtækjum. Þau eru nær því öll með sitt eigi gæðakerfi og búin að búa til sínar eigin aðferður og aðferðafræði. Það var hérna aðferðafræði sem hét til dæmis Prince 2 sem var mjög áberandi í verkefnastjórnun, ekki bara hann hugbúnaðgeirans, heldur bara verkfræðgeirans og fleiri staða og ég man, fyrir mörgum árum tók ég þátt í að við vorum að búa sem sagt til með Prince 2 við hliðina að reyna að búa til aðferðafræði sem myndi henta innan fyrirtæki sem vann hjá þá og vorum að taka svona best of breeds úr Prince 2-mur en tókum hann ekki fúli blóna því að það var bara hreinlega stórt fyrir það sem að fyrirtæki var að gera. Þannig að það er oft verið að nota eina eigin aðferðir. Hjá okkur í Advanja til dæmis þá erum við með ítrunaferli, við erum með skrömmferli, við erum með hugbúnaferli, þetta eru sikkur ferlin ekki eins og öll, þú getur ráðið hvað þú tekur að þeim bara fyrir til verkefnin. Þú ert eins og þá að vita um aðferðafræðinar, hvenær er best að nota þessa, hvenær er best að nota aðra? Og það er það sem þið þurfum að læra, þess að þurfum að vita hvað er inni í sér hverju aðferðafræði, hvað eru pros and cons, hvað eru kostur og gallar og í rauninni að geta sett saman. Ég man ekki það að hérna, ég er ekki að kenna ykkur það núna, það er til svona framework sem heitir NIMSAT sem ættir að plugga inn svona aðferðafræðum. En yfirleitt er nóg að vita bara cirka að þetta er svona, hún notar þessi svona principles eða þessa reglur svona og svo er önnur sem gerir eitthvað annað og hvað er ég að fara að gera? Ég þarf að vinna svona, þá er líklegt að þess aðferðafræði hendi mér núna í þessu verkefni eða jafnvel sem heilu fyrirtæki. Það fer eftir í hvernig er. Þannig að aðferðafræði er hérna ekki alltaf notu hrein. Það eru margir að nota skrömm og eins og ég sagði í dag til dæmis en ég get alveg sagt það að hérna það er yfirleitt gert svona sirka. Það er ekki endilega gert algjörlega bæði bók. Það bara hentar stundum ekki. Hérna er í rauninni, og þetta eru bókin, eitthvað bókin tala svolítið bara ágætlega um þessi mál. Hvað hefur, til þess að geta sagt eitthvað sé aðferðafræði, hvað er þá það? Og það er í rauninni allt þetta. Þetta eru svona, það eru ýmsar svona aðferðir eða techniques
sem að nota eins og til dæmis Think Aloud eða eitthvað svo leis og það einhvers konar módel yfirleitt í svona aðferðafræðum. Dæmum það til dæmis módelin öll, öll líkunin sem við búin að vera að læra og svo einhver tól og tæki. Veist, það getur verið einhvers konar aðferð við að prófa, einhvers konar aðferð við að greina. Veist, user stories til dæmis tool. Já, ég getur kannski verið sagt að það væri tækni. Veist, en eitthvað svona mock-up tól væri kannski tól til að gera eitthvað. En þannig að það eru yfirleitt eitthvað af þessu þrennu sem inni til þess að það sé hægt að segja eitthvað sé aðferðafræði og yfirleitt það búið skilgreina einhver skref og þið getið þá í rauninni oft í þessum skrefum sem eru skilgreina aðferðafræðina notað þetta eða hitt tólið. Það ekki endilega sagt þið verðið að nota bara þetta tól eða þessa aðferð eða þetta líkan heldur segið þið þurfið að nota einhver aðferð sem gerir sirka svona eitthvað líkan sem gerir sirka svona og einhver aðferð sem gerir sirka svona. Og það þá aðferðafræðin. Og það sem við erum verið að kenna ykkur svolítið hérna eru þessi hérna box. Úps. Við erum búin að vera að kenna ykkur ýmsar aðferðir, ýmis tól og tæki og ýmis svona líkön til þess að geta nýtt ykkur þegar þið eruð að greina á hanna hugbúnað. Og það ekki eins og þar með sagt að skiluru til dæmis að ef þið eru nota skrömm að það ætli bara að gera user stories. Stundum gæti bara verið þægilegt að safna kröfulistanum á old fashioned way, bara að safna kröfum, setja í backloginn og breyta því svo í sögur. Það gæti alveg verið aðferð sem myndi alveg henta, hver veit, en samkvæmt skrömm mættur ekki að vera að gera hinnar venjulegu kröfu kerfi skal geta gert þetta, notandi skal geta gert þetta, heldur verði að nota bara user stories. Sem þessi notandi vilji geta gert bla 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 og allt þetta sem er þannig munurinn á milli. En ef við förum núna beint í bara hérna mismunandi aðferðafræðir, þetta waterfall, fossalíkan kallað á íslensku. Fórum aðeins í þetta í byrjun þannig að ég ætla ekki að fara eitthvað geðvíslega í þetta, en þetta eru rauninni hérna. Þetta eru þá mismunandi eftir hvaðan þið fáið teikninga hvað stendur í þessu kössum, en í rauninni þá eru þetta alltaf þetta. Að það einhvers konar requirements definition, það einhvers svona specification phase, það einhvers system and software design, það einhvers implementation og unit testing, það einhvers integration og system testing, það einhvers acceptance testing, operation and maintenance. Þessi eru bókinni hérna, það project initiation, project planning, analysis, design, implementation, deployment. Og þetta eru skrefin, þessi skref er að finna oft í ítrunar fyrir menn þá innan hverjar ítrunar. Í waterfall, það sem að þarf að muna sérstaklega í raunin að þessi hérna liði var þá bara algjörlega kláraður og það ekki farið í þennan lið fyrir að hann algjörlega búinn, þá byrja á þessum lið. Þegar hann búinn þá þessi liður gerður og þessi liður og þessi liður og þar fram til grötunum og síðan því hérna sett út á örkina, eða það sett út á örkina sem var tilbúið og það hefur ekkit breyst á leiðinni í því sem var ákveðið hérna í kröfugerðinni að þetta bara svona. Þannig að ef að verkefni var 5 ár þá var samt engin breyting á hvað átt að gera frá því þetta fór og hingað út. Það waterfall í eðli sínu. Þannig að það bara búið að gera hrikalega stífar kröfur, það ná yfir allt og þið gerir bara þetta. Og þetta ennþá notað í dag samt, áttu ykkur því. Þetta ekki, það hefur alveg einhverja kosti. Ef þið í útbóðsgerð, til dæmis, og það kemur eitthvað risa útbóð, erfsku efnarsvæðin og þið, það stendur bara að þá getur gert þetta, þið eru beðin að setja fastan pening í þetta þegar að segja hvað það tekur, þá þið bara bjóði það sem stóð hér. Þið eruð ekki að bjóða í breytingar þar á milli. En það rosalega erfitt. Hérna, ég veit ekki hafið þið, hérna, við teikna þeirna þess, má sjá. Hafið þið séð, einhvern tímann lært í hagfræði þannig að hérna ómögulega þríhyrning eða hana trilemmuna, vitið hvað það er? Veit ekki alveg hvort að ég finn þetta hérna. Þetta í rauninni úr, við skulum segja ekki economics. Impossible Trinity þetta kallað hérna. Þetta í rauninni tekið úr hérna hagfræði sem segir sko að hérna þú getur ekki haft
allir vilja hafa sko stable foreign exchange rate, allir vilja hafa sem sagt stöðugan gjaldmiðla, hvað heitir þetta aftur foreign exchange rate hérna? Stöðugt gengi og vilja hafa frjálsfræði fjármagns og vilja hafa sjálfstæða hérna fjármálastefnu. Og þetta í hagfræði, bara það þessi þetta the holy triangle í economics. Og þetta vilja allir ríki geta gert og vilja helst að þetta sé allt stöðugt. En the impossible trinity að ef að þetta frjálst og þetta svona, þá getur þetta ekki verið fixt. Ef þetta fixt og þetta frjálst, þá getur ekki verið með eigin fjármálastefnu. Ef þetta eftir með eigin fjármálastefnu og fixed exchange rate, þá getur ekki verið með frjálst flæði fjármagns. Þann þetta einu the impossible trinity að ef þú vilt hafa þess að þið langar að geta gert þetta allt af því það myndi vera alveg perfect situation en það ekki hægt. Sjáu til dæmis í Íslandi í dag, við erum með eigin fjármálastefnu og við erum með fixed exchange rate af vissu leiti en við erum ekki með frjálst flæði fjármagns eða nokkuð. Ef við ætlum að vera með frjálst flæði fjármagns og eigin fjármálastefnu, þá þurfum að fleyta krónuna. Skiljið? Þannig að það ekki hægt að hafa allt sem stendur hérna í einu. Þú verður að velja tvennt og hitt verður þá að vera breytast. Það eiginlega sami hugbúnaðargeiranum. Þetta lærði ég þegar ég var að læra einmitt agile hérna fyrir mörgum árum og vorum að læra GSTM. Að það eiginlega svolítið þannig að ef þú hugsar þetta sem hérna the impossible trinity líka í hugbúnaðargeiranum, þá værir við með hérna þú vilt að það sé hérna að kosti bara x krónur semst fixed hvað kostar verkefnið og þú vilt að sé fixed hvað á að vera inn í því og þú vilt að tíminn sé fixed líka. Þannig að það er alltaf þessi þrír hlutir. Tími sem tekur að gera projektið. Þar með talið þá í rauninni þú veist hversu marga forritara og setur inn í það og hvernig átt að skila. Hvað á að vera í því sem þú ert að gera? Þar að segja kröfulistinn, hvað innan utan scopes. Það þú vilt líka hafa það. Og svo viltu sem sagt hafa hérna hvað var þetta þriðan ruglaðist alveg? Sem sagt þarfirnar, tíminn og kostnaðurinn já. Og kostnaðurinn þá þriði. Þannig að ef þeir eru með útboð sem að segir þá afhenda á þessum tíma og þá má bara kosta X. Þá það eiginlega the impossible trinity. Þú verður að geta eitthvað fleitt einhverju. Og í rauninni í útboðum þið yfirleitt tíminn. Að þú ert með þessar þarfir og bara kostar þetta og þá ertu ekki að breyta þörfunum. Eins og allar agile aðferðafræðirnar búa við það eða vilja gera það að það sé á floti hversu mikið af þörfum þú leysir innan verkefnisins. Það hrikalega erfitt að selja viðskiptum það. Þú veist. Ok, láttum hafa 2 miljónir. Ég skal skilsu til þín eftir 2 mánuði. Og þú far eitthvað af þörfunum uppfyllt. Haldið það sé gott til sölu? Skilji eitthvað hvað ég að fara? Það bara rosalega erfitt að gera það og selja viðskiptavinnunum það. Hann vill hins vegar viðskiptavinnurinn vill yfirleitt, hvort sem er innri viðskiptur, ytri viðskiptur, hann vill yfirleitt hafa allan þríhyrningin fixt. Hann vill vita nákvæmlega hvað hann fær, hann vill vita nákvæmlega hvað kostar og hann vill vita nákvæmlega hvenær hann fær það. Það alveg eðlilegt að vilja það líka. Það ekki óeðlilegt við það að vilja það. En það eins og bara rosalega erfitt fyrir okkur að delivera því. Þannig að til aðferðafræðina þær segja svolítið við erum með fixt tíma, við erum með fixt kostnað en þú færð bara eitthvað að þörfa af því að þarfi breytast á tímanum og svo erum við rök fyrir því alveg sko en það ekkert alveg auðvelt að selja það. Þannig að í svona mörgum tilfellum þá þurfum við jafnvel að nota forsalíkanin bara vegna þess að viðskiptavinurinn eða sá sem að kaupa kerfið eða yfirmaður okkar eitthvað setur okkur bara ákveðnar hömlur við lausn á verkefnunum. En sem sagt aftur að hérna waterfall modelinu eins og stendur hérna, just like there are variations within what steps are specified in the development process, then we might see different versions of the waterfall model image. Og það alveg rétt. Það bara eftir í hvaða bók þið lítið þá heitakastnir eitthvað aðeins annað, en þetta snýst það. Fyrst greinum við, svo hönnum við, svo implementum við, svo testum við og svo setjum út. Það eru basically svona grunnskrefin í þessu.
það waterfall. Hann líka kallaði Big Design up front. Þar að segja að þú bara tekur allt inn og hann þetta. Og segir nákvæmlega hvað á að vera í sérkunnu kassa árum höldum að áfram. Og það búið að kritisera gegnum árin þess aðferð mjög, mjög mikið en stundum ekki réttilega. Waterfall ennþá mikilvæg en okkur finnst ekki sniðugt í dag að stunda hana algjörlega og það þykir ekki rétt að gera það í dag. Og hérna, eins og til dæmis, það hérna dæmi, ég tók þessar tvær glæru frá Daniel Brandi. Það stendur hann að, how would you build a bridge? Hvernig myndir þú fara að búa til hérna brú? Og þá þarf það að greina eitthvað fullt að drasli, þú veist hérna. Hversu mikið laun þarf fyrir yfir, þú veist hérna brúna, hvernig hægt að koma að henni, þú veist hvernig fyttar hann inn í umhverfið, þú veist þar erfitt að smíða hana þarna og eitthvað bla bla bla, alls konar dót sem þú þarf að finna, þannig hverju verkfræðingar sem fara að reikna út, eitthvað svona bla bla burðarþól og alls konar dót sko. Svo brún hönnuð og síðan hún smíðuð og síðan hún raunni testuð bara með því að hérna, einhverju keiri yfir hana til þess að tók hvort á hún höndli þessa þingd sem að var rætt. Þetta raunni í eðlisinu bara hreint og beint waterfall eða sem sagt fossalíkan. Sjáum við það ekki alveg, þetta fossalíkan. Ok, en hægt að gera hugbúnað svona? Og það eiginlega það sem vandamálið í hugbúnaði, að það eitthvað soft í hugbúnaði. Það fyrsta lagi það miklu auðveldra að breyta því heldur en til dæmis brú á leiðinu með að smíða það. Þú veist, ef þú verður að smíða brú þá alltinn dettur ekki hug að færa hana bara á nýtt stýrikerfi einhver alltur umhverir til dæmis af því að þú byrjar að byggja hann þannig og ferð ekki að færa hann til Akureyrar eða þú varst að byggja hann í Reykjavík, skilur allt í einu. Og svo það þetta soft sem líka allt þetta mannlega sem í hugbúnaðarfræðinni. Það nefnilega þó svo að hérna, fólki líði oft þegar að fer í hugbúnaðarfræði að það sé fyrst og fremst að fer í raungreinar og svona þá ótrúlega mikið people skills og people mál eða það sem kallað á ensku human factors sem koma inn í hugbúnaðarfræðina. Og þetta eiginlega það sem vandamáli hérna. However, eins og stendur hérna, this often means that people think that we don't need to design up front. Af því að sé bara svo auðvelt að breyta, við þurfum þá ekki að hanna og það náttúrulega alls ekki rétt. Það verður alltaf samt að hanna. Það hægt að gera það eins og í bútum, en það þarf alltaf að beita kössunum úr waterfall hér og þar innan aðferðafræðina. En þá erum við búin að kíkja það eins þá hérna að þetta var sagt waterfall. Það minn sími það? Og þá er það í rauninni næsta módel. Þetta hérna heitir spiral módelið. Þetta heitir spiral módelið og þetta sem sagt önnur aðferðafræði. Þetta var svona, þarna var reynt að koma fólk var að sjá að waterfall væri ekki alltaf nóg sniðugt af því að hlutinni bara breyttust í miðjum klíðum og það þurfti einhvern veginn að bregast við því. Það var ekki hægt bara að segja, já nei, þetta stóð bara svona og ég ætla bara að framkoma þannig, jafnvel þó maður hefði séð allt einu að það myndi bara ekki virka, það yrði að breyta því. En ef þú varst í fossalíkanu þá bara breyttur því ekki af því að það stóð þannig uppruna ætti að vera. En þá kom þetta spiral módel og það í raunni frá 1986, bara hérna eftir hann Barry Boehm. Og það var semst að reyna að hérna, svona leiðrétta eða taka við, leiðrétta einhverja svona galla sem á waterfall módelinu. Og þetta einn af fyrsta tilraunin sem við sjáum að verið að reyna að nota ítranir. Þú veist, að fara aftur og gera eitthvað, aftur og gera eitthvað, aftur og gera eitthvað. Og það sem kom líka fram í spiral módelinu, þar var líka farið að nota prototyping, það sem við búin að nota hér. Og það í rauninni hérna steps of the development process are repeated, þau eru endurtekin, semst sumskrifin eru endurtekin í smærri bútum. Og það þessi bútar, þessi chunks, sem eru rosalega áberandi í aðferðafræðinni sem við notaðum í dag. Það þessi chunkun, eins og í skrömm, þá það eitthvað subset úr þörfunum sem tekin í sig eitthvað sprett og spretturinn svona eitt chunkur, eitt svona hérna bútur. Og að sérhver bútur þá tekin og honum lokið í sérhver ítrun. Og það eiginlega það sem hérna.
það sem við sjáum hérna, það var prototyping hérna, sem við sjáum það prototype og það test og þetta prototype, hérna, evaluate alternatives, developer requirements og þetta fer svona hring hérna og hérna sjáum það betur hérna, plan first iteration and construct the first prototype, test and integrate, plan next iteration, analyze and design, construct second prototype, test and integrate, plan iteration, analyze and design og construct second prototype og aftur hringin og construct third prototype og aftur hringin og construct fourth prototype. Og þannig að sjá að þannig að vera ítra, að vera að fara og gera allt ferli aftur og aftur, en það var það sem kannski munurinn á þessu og kannski það sem í dag, að þetta samt það var bara fyrsta og svo að gera önnur og svo að gera þriðja, var ekkit farið tilbaka aftur í fyrstu. Sagt, og ekki, þegar þú varst komin í þriðju þá varst ekkit aftur að horfa á fyrstu. Þannig að þetta kannski munurinn á því sem í hérna, Agile í dag og þessu spiral modeli. Þið gæti, ég reyndur ekki með þetta, þið gæti til dæmis borað saman við star modeli sem var líka ein aðferð sem var notuð. En hérna, þetta spiral modelið. Svo það þá þessar aðferðfræði sem eru notaðar meira í dag. Það eru þessar sem eru hérna, kallaðar svona iterative sem eru ítraðar og incremental sem að hækka sig í skrefum. Þessi líkun sem að gera það. Og þetta eru tvö orð sem þið eigið og þurfið að kunna. Það er hérna, þetta hérna iterative sem þýðir að ítra og incremental. Incremental þýðir yfirleitt að þú ferði eitt skref og annars skref og þriðja skref og fjórða skref. Svona hækkar þið aðeins alltaf upp sko í rauninni. Gerir aftur og aftur. Og hérna er þessa myndir mér starf alveg ágætt hérna. Þetta er heldur bókin ykkar núna. Þetta sem ítranir átti þetta að vera, það some analysis, some design, some implementation, more analysis, more design, more implementation, even more analysis, even more design, even more implementation. Þetta eru ítranir í eðli sínu. Já. Já. Spurningin í ítranumódeli er gefið út og svo gefið út aftur. Það fer eftir aðferðafræðinu svolítið. Agile aðferðafræðinar eru til dæmis með það, já, þú gefur út eftir lok sérhverjar ítrunar. Það er í Agile. Eða rétt að sagt því sérhverjar spretts. Það er ekki alltaf gefið út kerfi öllum aðferðafræðum eftir sérhverjar ítrun. En það er allavega sagt, þú ert aldrei búin, þú þarft að fara og skoða aftur og ítra. Það er það sem ítranir gera, þú veist. Þannig að það sem þú gerðir fyrir 6 mánuðum, þú ert búin að vera vinn í einhver allt öðru, þú þarft samt að líta tilbaka og athuga hvort að fytta inn í og kannski þarf að breyta þessu sem gerðir fyrir 6 mánuðum. Það er ítrun. Ítranir eru semst yfirleitt síðan gerðar í einhverjum skrefum og hérna þið skorum hérna, picture 2, hérna incremental and iterative model, þá er hérna, sjáðu það, planning, requirements, analysis and design, implementation, deployment, testing, evaluation. Sjáðu þetta eru waterfall skrefin, ekki? Hérna. Og það þessi increment, þá ferðu frá planning, ferðu yfir requirements, það eitt increment, annað increment að fara frá requirements yfir analysis and design og so on. Og í rauninni, síðan, þá ferðu alltaf með þetta aftur og aftur. Þú ítrar allan ringin aftur og aftur og aftur og ítrar þessi skref. En ítranar felst í að þú færist alltaf samt þessi skref sem í waterfallinu líka í rauninni. Þannig að þessi hérna, þetta í rauninni waterfall with iterations. Iterative models are often used with incremental models since each increment can have one or more iteration. Og þú gætir í rauninni planað hérna og gert nokkrar ítranir og planning áður en þú færir þig yfir í næsta increment. Og gæti gert nokkrar, skiljið, þið geti gert nokkrar hérna prototypur áður en þið færir ykkur yfir í næsta skref. Þannig þarf alveg að ítra fullt innan sérhvers increments. Clear so far. Þið verða að spurja ef að hérna, þú veist, ég get ykkur ekkert, sko. Alltilega að spurja. Herðu, þá er það lín aðferðafræðinar. Þær eru það sem er mest talað í dag. Það er bara þannig. Þær eru það sem er mest verið að nota, augnablikinu. Og þar leiðandi öll að tala svolítið þær núna. Allar lín aðferðafræðir, eins og segir, ekki lín heldur, agile aðferðafræðir, þær hafa í sér þetta sem stendur hann þessar glæru. Það er alveg sama hvaða aðferðafræði eða aðferð þeir að nota sem flokkast undir agile, þær mun allar þurfa að uppfylla þetta til þess að geta verið kallaðar agile.
Sem sagt, þá númer eitt að þær hafa þennan ítrunar og skrefa hérna tilhneigingu inn í sér. Eins og hérna við vorum að tala um áðan, iterative and incremental development. Þær hafa einnig inn í sér einhvers konar skilyrði um samvinnu. Og það eiginlega samvinna við notendur, samvinna við hagsmuna aðila, kaupendur og allt þetta, alla þá aðila. Og þegar aðilafræðnar segja eiginlega, ef að fólk ekki tilbúið samvinnu, þá getur eiginlega ekki notað það til aðferir. Þannig að samvinna það sem er rosalega mikið talað Síðan þurfa agile aðferðirnar að vera adaptive. Adaptive þýðir í rauninni adaptive þýðir að geta aðlagað sig að einhverju, aðlögunar hæfni, eitthvað slíkt. Agile í sjálfu sér kannski við förum aðeins hvað þýðir agile, þú veist. Það alveg erfitt að þýða á íslensku af því að orðið pínu margslungið á ensku. Það þýðir að vera sveigjanlegur, það þýðir yfirleitt heyri fólk að frekar í notkunni að vera liðugur, eins og hérna, fimmleika fólk eða kettir eru agile, þú veist, mjög liðugir, þetta þýðir líka sveigjanlegt og að vera agile þýðir líka að geta eins og rottur eru rosalega agile, það að geta einmitt aðlaga sig að aðstæðan hverju sinni. Agile þýðir að vissuleiti líka það. Þannig að þegar að tala adaptive þá það þessi þáttur að geta aðlaga sig að breyttum aðstæðum, geta aðlaga sig að þörfum dagsins í dag versus þörfum dagsins í gær. Að geta aðlaga sig er mjög mikil krafa innan agile. Síðan eru allt í agile er time boxed og þar ef við tölum við þrýrningi minn fræga hana, þá það fixed. Tíminn fixed. Og það mjög mikilvægt í agile að þú ert alltaf með til dæmis eins og í skrömm, þá ertu með sprett og hann með tímafaktor. Það alltaf tímafaktor í öllu þarna. Það sem enginn er líka agile er frequent delivery eða sérst, að gefa út, þess að þú veist að spyrjum á hann, að gefa út mjög oft. Ástæðan fyrir því til dæmis segja það ástæðar fyrir öllu, hérna, Ástæðan fyrir, ef við tölum bara ástæður fyrir samvinnu. Jú, vegna þess að þú gerir miklu betra kerfi ef þú ert í samvinnu við þann sem að kaupa, ef þú ert stöðut að tala við hann og ef þú ert stöðut að tala við notendur sem að nota kerfið og ef það stöðu að samræða, stöðu samvinna, þá verður einfaldlega úr því betra kerfi og réttara kerfi. Það við keirt tala þú veist við getum alveg verið að smíða kerfi en smíðum rangt kerfi. Skilji? Við viljum vera að smíða rétt kerfi. Það sé kerfi sem að að koma sem sagt, nýtist notendum og nýtist þeim sem að borga fyrir verkið. Síðan adaptive, jú, af hverju ástæður fyrir því? Jú, af því að hérna, tímanni breytast, þarfirna með, við munum sjá á leiðinni að það væri betra að gera þetta svona en hins einn. Við munum líka sjá á leiðinni að einhver krafa sem var sett fram, hún rauninni bara óþörf, það var tíma, þú veist, bara rugl að vera útfarina vegna þess að hún tekur alltaf mál langa tíma, skilur á litlu valjúi, eitthvað svona, þannig að við eigum bara ekki að vera framkomið þessu kröfu. Það líka sveigjanleik að geta sagt nei við einhverju, þú veist, þannig að þetta eru ástæðnar og enn og aftur, það leiðir okkur að réttara kerfi. Timeboxed, það þetta, við viljum hafa það fixt, við viljum hafa það fixt og kostnaðin fixt og við viljum hins vegar hafa hérna, þarfirna meira á reiki vegna þess, eins og hún segja á hann, það mun komi ljós að einhverjar þarfir óþarfar og það mun komi ljós að einhverjar þarfir þurfa að koma til viðbótar. Það það sem agile gengur út á. Það það sem var svo ómögulegt í waterfall, að það var svo erfitt að breyta. Þó svo við sæjum sem bara logiskar human mannverur, að þetta væri bara vitleysa, það var því samt ekkert endilega breytt af því að stóð að þetta gera. Og þá var bara einhverjum code monkeys sem bara gerði það vegna sem var sagt að gera það. Þannig að vera að reyna að fá okkur öll sem við erum að forrita líka til þess að vita meira kerfið, ekki bara að forrita sem okkur sagt að gera heldur og hafa einhverja skoðanir og segja erum við vissum að þetta sé gott fyrir notendur og kunna þá hafa tól og tæki til að tjekka því hvort sé gott fyrir notendur ekki og geta komið rök fyrir því og þá kannski hætti að taka svo kröf út eða breyta henni einhver átt. Og síðan frequent delivery, ástæðan fyrir því var sérstaklega þetta að hérna, það var svo oft að í waterfall að þá var bara
smíðað og smíðað og smíðað og smíðað og smíðað og smíðað og smíðað þá til alla kröfurnar voru búnar. Og þetta tók kannski nokkur ár eða marga mánuði eða hvað sem tímafaktorum var mikill. Og svo kom bara ljós að þetta var bara ekki þessum viðskiptunum var að byggja. Þannig að frequent delivery og ástæðan fyrir því á að tryggja enn og aftur réttara kerfi. Hún á að tryggja það betur að við séum að gera það sem beðir með því konstantli að vera sín þeim hagsmunaðalum sem bera hagsmuna að verkinu, leggja það fyrir þá og delivera og segja er þetta ekki svipað og pína þá til að skoða það á þessum tímapunkti og þeir segja já eða nei og svo höldum við áfram. Þannig að frequent delivery og í skrömm er það bara nokkra vikna fresti, 2-6 vikna fresti. Síðan er customer satisfaction sem er hérna notenda ánægja, ánægja notenda þetta vera. Að við viljum ná fram ánægja notenda og það gerum við með því að nota user-centered aðferir og það nákvæmlega það sem þeir eru búin að læra í þessum kurs. Þannig að Agile setur bara inn, ef þetta var Agile aðferð, þá verður að nota notenda með aðferir. Og DSDM er svo aðferð til dæmis sem ég lærði mikið þegar ég var út í Bretlandi og hún var mikið notuð þar, hún náði einhver flugi eiginlega á Íslandi, ekki en einu leiti. Maður reyndar að ég var að vinna í fyrirtæki og fyrstu ítrun aðferðin var alltaf byggðar og þeirra aðferð sem DSDM, skrömm var ekki til þá. Það var eiginlega fyrsta aðferðin sem var svona mikið verið að við sáum svona mikið svona gerðu notendur, notendaprófanir, hlusta á notendur, fara að tala við notendur, gerðu allt þetta. Það var hana í Agile sem að kom með það. Og ástæðan, enn og aftur, jú, við gerum þá líklegast réttara kerfi. Tökum 5 minútur í frímínútur. Klárum við það.
Jæja, þú skulum byrja bara aftur. Hérna, já, þetta eru sem sagt hlutinir sem eru í Agile aðferðunum. Og hérna, dæmi um svona Agile aðferðfræði eru hérna RUP, DSTM, Scrum og XP. Það stendur hérna, sem sagt, Agile og það oft talað lean. Hafið ekki heyrt mikið líka talað lean? Vitið þið eitthvað það eða hvað lean? Einhver með lean á hreinu? Nei. Já, af því að Agile aðferðnar eru svolítið að reyna að breyta af því að ég var að tala hérna þrýrning að það sé svona svolítið verið bara að hérna, þarfirnar séu pínlítið meira á reiki þú veist auðvitað þarf að vita hvað þarfir eru en hérna, það sé hægt að taka þær inn og það talað að vera lean og þetta eru hérna, Agile aðferðir eru partur á svona lean aðferðafræðinni eða aðferðum sem hafa verið nýttar í fleira en hugbúnaðgerunum. Ég ætti kannski að segja ykkur aðeins ef við tölum aðeins lean hérna býtum nú við. Er ekki vördin einhverstaðar. Það pein. Þið kann ekki nota pennan hérna. Er það kannski engin vandi, býttu? Kann ekki að setja hennan blessa að penna hérna í gang. Það er nú tæfra peint. Ok, bara við tölum aðeins hérna, því Agile byggir á þessari lean hugsun. Og lean hugsunin í rauninni byggir á aðferðafræði sem var hérna, nú ég fann að teikna allan skjáin sínis mér. Ok. Byggir á hérna hugmyndafræði sem að Toyota kom með, hérna bílaframleiðandinn Toyota fyrir mörgum árum. Og það er eiginlega það sem að sem sagt, er grunnurinn að mörgum af þessum aðferðum í dag sem að heita Lean. Og margar aðferðafræðir sem eru gerðar í dag byggja þessari hugmyndafræði. Það var þannig í gamla daga að hérna, allir bílaframleiðendur, þeir sem sagt, við erum að tala Chrysler og Ford og whatever, kann ekki alla bílategundir, Benz og eitthvað. Þeir voru að framleiða hérna áður, þá í rauninni, þá framleiðu þeir, ef að, hérna, við segjum að hérna er framleiðsluferli, munum við lærðum um hérna, lærðum um að það væri hérna, þeir vorum að tala hvað er kerfi, það er eitthvað input og eitthvað output, munið. Eðla alltaf kerfa, þau eru með input, output og skópið á kerfinu er það sem þú setur inn, það sem breytist í hérna framleiðslunni og svo er eitthvað output. Og ef við tölum um bara bílaframleiðslu, að hún er eitthvað output. Það er hérna er versmiða, gerum þetta bara svona rosalega flott teknað og hér er viðskiptavinurinn bara, hérna, hvað spýtukall. Og í rauninni, hér er þá hérna framleiðslan sjálf á bílnum. Merkið það sem F, mátt að skrifa með þessu. Og bílarnir voru bara, þeir framleiddu bara fullt af bílum, hérna í þessari flottu versmiðu hérna, og svo voru bara einhverju kaupið þessu keiftu bílina, right? Fullt af framleiðslu svona enn þann dag í dag. Og þarna er verið að tala og þegar eftir að heyra þetta, að þetta er pull system versus push system. Hafið heyrt þetta? Pull system, Nei, push system fyrirgeru, er þá þessi framleiðslu máti að við framleiðum hérna, ef við segjum að þetta sé framleiðsluferði sinna lína, framleiðum og svo er outputið hérna og við skytum að kaupi bílinn. Þetta er það sem er kallað push system. Það er rosa eftir að skrifa þetta hérna, push. Þetta er push system. Þannig að
ég kannski eins og að bílaframleiðsla náttúrulega alveg humongous batteri. Þeir þurfa til dæmis að panta innvolsið í vélina, alla skrúðnar og alla hlutina sem þarf til að búa til vélina. Þeir þurfa að panta fullt að drasli innréttingarnar og segjum til dæmis að þar var í tísku þarna að gera hérna svört leðursæti. Segjum að það sé tískan. Þannig að það bara að kaupa alveg ógisla mikið inn á svörtu leðri, framleiða tonn af sætum, framleiða svo ennþá meiri bíla til að setja utan öll þessi sæti sem þeir eiga og þannig að þeir eiga bara ótrúlegt magn á lager og lagerhaldið, það stýrist bara því hversu mikið þeir komu frá framleiðslunni inn í púsystemið og hvað var mikið til á lager, bara stýrist að þessu hérna. Og eins og ef þið hafi lært eitthvað í business, þá er eitt af dýrasta í business er að halda lager. Það alveg hrikalega dýrt, þannig að þessum er bara vörustjórnun er kennt á háskólastigi, því að þú ert bara doktor í vörustjórnuna, því þetta er hrikalega flóki fyrirbrið, miklu flóknar en við höldum. Og hérna, þannig að það að sitja með lager er ógeðslega dýrt. Svo komu Japanir, Toyota, og þeir hugsa sem svo, það er svo dýrt að sitja með lager, við ætlum að geta sitja með lager af svörtum leðursætum eða silfur nöppum af því að nú í tísku að gera silfur nöppa til að opna hérna hurðarnar upp og niður, eða eitthvað svona dót. Og hérna, þeir þurfa að panta það frá líka sínum byrgjum, þannig að þeir kannski pöntuðu 30 milljónir silfurnappa í einhverja bíla og hérna, svo bara allt í einu daginn þá er enginn sem þetta silfurnappa heldur að vilja allir hafa svarta nappa til að opna og loka hérna hurðinni, segjum það. Þá setja þeir með á lager 30 milljónir silfurnappa sem kostuðu ógstlega mikið pening eða leðursætum eða hvað sem það var. Þannig að Toyota ákvað breyti þessu og er alveg rosalega frægir fyrir þetta. Þetta er eins og Ford er ógislega frægur fyrir að koma framleiðsluferlinn af stað í bíliðinaði og iðnaði yfir höfuð, ef þið lesið iðnaðsögu. En aftur á móti er Toyota frægt fyrir að breyta úr þessu push-systemi sem allir voru að stunda í að hugsa framleiðsluna akkurat öfugt. Þeir framleiði ekki neitt nema viðskiptavinurinn vildi það. Þannig að þeir byrjuðu inn þýri náttúrulega ekki að framleiða neitt bíl eða neitt fyrir að var búið að byggjum það. Það þeimmi. Og þetta er kallað pull system. Þannig að látum markaðinn eða kaupandan stjórna því hvað við framleiðum. Hérna er þessir að stjórna því hvað er framleitt en í þessu systemi er þessi að stjórna því hvað verður framleitt. Þetta er stóri munurinn á pull og push systemi og pull system er svolítið það sem að agile aðferðafræðinir eru að ná fram. Það er að vera lean og þetta þýðir það að ef að ég, hérna vissi ég að nú var í tísku að framlega með svörtum leðursætum og silfurlitum nöppum, þá bara ímyndaði mér ok, hver verður eftirspurnin, þá bara framlegi svona mikið af því ég veit að þetta munur örugglega seljast. Og síðan þá ég miklu fljótar að skipta yfir í svarta nappa, ef við tökum það sem dæmi, ég létt dæmi, ég veit það, af því að ég á ekki 30 milljónir nappa sem ég sem framlandi vil bara koma út, skilju. Þannig ég kaupi aldrei of mikið. Og það er fullt aðferð fræðum í dag, ekki bara í kringu þetta, sem að byggja á þessu. Og lín var líka, það var fullt aðferðin sem að byggja, það var... Við sjáum það að koma fram til dæmis í kamban að lína aðferðafræðinar og Japanir voru mikið í því að líka að láta allt sjást á yfirborðinu hvað var sjást og dæmum það einn aðferð, þú veist, til dæmis byrjuðu þeir að teikna, sérst í svona framleiðslu fyrirtæki, þá teiknuðu þeir bara utanum, þú veist, öll verkfærin, þú veist, að hérna, hamar, sög, hvað sem það var, þannig að það sást að Svona, er ekki komin aftur? Já, þannig að hérna, þannig að þið sátt ekki uppi með svona mikið lager eins og í push-systemi. Og þetta þýtti það að þeir voru miklu meira agile eða quick
við að bregðast við nýjum þörfum. Mikið meira kvikk. Og í rauninni ódýrar vegna þess þeir sátu ekki uppi með lager. Svona inn þýri, það var alltaf einhver lager sem að, þú veist, þeir voru að breyta til að sjálfsögðu. En ég meina þetta var bara miklu, talið vera miklu gálega systemi. Í dag eru mörg fyrirtæki að reyna að vera miklu meira svona heldur en svona. Þetta eiginlega snýst svolítið það. Og byrðastjórnum snýst svolítið einmitt að hérna, vanda sig til verka og milli þessara tvekja kerfa. Þannig að þetta var svona smá útúdúr en hérna útskýri kannski eitthvað af þessu sem við erum að ræða hér í dag. Þannig að lín aðferðafræðir, það eru að hugsa og agile, að í rauninni við erum tilbúin að breyta, húst, ekki vera svona rosalega stökk í waterfall að það sé bara megi gera neitt. En þessi eins og segja, þetta eru hlutin sem einkenna aðferðafræði agile eða sem eru byggja á lín hérna, aðferðum. Og þið getið skoða þessa mynd hérna, það búið til alls konar hérna, húst, burn down chart og eitthvað við möttu að fara aðeins betur í það. En Agile byrja eiginlega þannig að árið 2001 þá settust niður nokkrir gaurar, þetta svona sagan segir þetta svona, og byggu til svona Agile manifesto. Manifesto svona skipunarskjald, þú veist eins og hérna, The American Constitution var manifesto, fattu þetta svona, svona reglugerð. Og þeir segja bara, við ætlum að Við viljum stunda þetta hérna fernt, þú veist. Við viljum að það séu semst, einstaklingar og samskipti yfir ferla og tól. Við viljum software sem virkar, sem er up and running, inna fram yfir mjög mikla documentation. Við viljum að viðskiptavinni séu samvinnum við okkur, inna í staðinn fyrir að vera með einhverja rosa samning alltaf og allir alveg rosa tortryggnir. Við viljum líka geta hérna, svarað breytingum framur það að fylgja fyrirfram settu plani. Og lean líka, já, by the way, oft talað hérna just in time. Það líka annað orðið við lean. Að gera hlutina just in time. Þeir segja hérna undir þetta manifesto sem eru þessar fjóra setningar. Það að segja, þó svo okkur finnist alveg vera eitthvað value eða eitthvað virði í hlutunum hérna hægra megin, þá finnst okkur meira virði í hlutunum vinstra megin. Þeir eru semst ekki að segja við ætlum ekki að gera þetta og finnst við bara að beina sjónum okkur meira af þessu heldur en þessu. Munum gera þetta allt saman en beinum við sjónum okkur meira hinga. Það er agile og aðferðafræðin að byggja þessu. Þá ætlum við að fara aðeins núna í smá þessar hérna, þrjár aðferðafræðir sem eru byggja allar á agile. Og eins og ég segi, hérna bókin kallar þetta methodologies, segir þetta sé aðferðafræði, UP, XP og Scrum. Eins og ég segi, þá fer ég bara mjög stuttlega yfir þar hér, síðan munum við læra á meiri dýft og læra að beita þeim meira í hugbúnafræði kursinum sem ekki þá kennt hér. Þetta hérna, mér tamt að kalla þetta ekki UP heldur RUP með R fyrir framan, það af því að það var fyrirtæki sem hét Rational Software, þeir byggu til sem er sér bjöku til hérna hugbúna sem hét Rational Rose og hann notaði rosalega mikið þannig að ég kalli yfirleitt RUP og marga bækur kalli þetta RUP en ekki UP það var út af þessu fyrir Jesus ég búin að missa röddina Við ekki ánægð. Og allt hérna flægt í hárun á mér. Hérna, þessi aðferð, þessi hérna, UP, er upp. Aðalega gríðaleg áhrif inn í hugbúnaðargeirann. Olli ströngvörum, þetta var svakaleg breyting, þetta er rauninni fyrsta stóra shiftið frá waterfall. Þetta bara fór yfir heimsbyrðin, eins og maður kallar, þetta RUP. Þeir eru þeir sem byggu til UML sem þeir eru að læra núna í kursinum í dag. Þetta var sem sagt hafði fjóra fasa, það hérna Inception sem var svona hugmyndafræði brainstorm dutturum, Elaboration, það að segja að hérna, taka saman betur hverja það væri og útskýra þær betur allt svoleiðis, síðan var bara að byggja hlutin og síðan var þessi transition, þá var það að koma því frá því að vera bara í framleiðslu yfir í að fara út og slíkt. Og það er þessi fjóri fasar í innar upp og með sex reglur eða disciplines
Það eru business modeling, requirements, design, implementation, testing and deployment. Og eins og þið sjáðu hérna, þá þetta svolítið skrefin í waterfall-hegi. Og skrefin í waterfall, þau eru inn í öllum aðferðum, vegna það þarf alltaf að gera þetta, það þarf alltaf að greina þarfir. Það þarf alltaf að skoða hérna businessin, það þarf að greina þarfir, það þarf alltaf að hanna, það þarf alltaf að implementera, það þarf alltaf að testa og það þarf alltaf að deploya. Það þarf að gera alltaf sluti alltaf. Þið eru alltaf partur öllum aðferðum. Hvernig við gerum þar hvort ítrúnar ekki eða hvernig sem það gert og í hvað tólfinótum og aðferðir og allt þetta innan, það svo mismunandi eftir aðferðfræði. Síðan eru þrjár, aðrar meginlínur eða svona aðstoðarlínur eða reglur, það hérna configuration and change management, vorum að tala þetta, þetta hérna hvernig hérna á breytingaferðla vera hérna höndlað. Það project management og náttúrulega verkefnastjórnir eitthvað sem við förum ekkert í þessum kursi sem aðri kursi taka á, sem einn hrikalega mikilvægur hlutur innan hugbúna að gera sem verkefnastjórnum. Og síðan það inn að umhverfið, hvernig umhverfið allt kemur inn af því að umhverfi spilar alltaf inn í hugbúnaðan ykkar. Bara ákvað umhverfið þetta keirt, bakveg eldveggi eða bara annars konar umhverfi líka, business umhverfi og hvað sem þannig að þetta eru þessi hérna four faces, six disciplines og three disciplines, support disciplines, þetta einkennir UP. Við sjáum aðeins hérna örla að ítrana hugsun innan UP. Það var ekki kallað endilega ítranir en samt hérna, this is a seven iteration project hérna og eins og við sjáum hérna með requirements, það fer langmest fram hérna í byrjun en þið sjáum að það deyr ekki út sem þýðir það að þeir reiknuðu aðeins með að það gætu eitthvað breyst til dæmis hérna þarfirnar og það væri verið aðeins að bæta við eða breyta hérna. Testing, þið sjáu það, testing, þeir komu með það, testing er enga en gert í lokin, það er með sér að gert að hérna inception phase-inu hjá þeim og það gert á elaboration, construction og transition phase-inu, sjá testing er gert hérna og það bara strax byrja að testa heilan helling. Þannig eru inni líka notendaprófanir og slíkt. Deployment, þið sjáu hérna byrjað aðeins að setja kerfið út, setja eitthvað sýnilegt út þó sé mest hérna í lokin. Configuration og change management, allan tíman í gangi. Project management, allan tíman og eins og eðlit project management er mest í byrjun og mest í enda. Og svo eru hérna í hvað umhverfið er að spila, það mest hérna en spila samt út. Þannig þið sjáu að þeir voru alveg komnir með inn í þetta að það er, þú veist, það er ekki alveg hægt að beita á waterfall. Þeir eru alveg búin að segja það, þetta lifir út allan tíman megna þessum hlutum. Það UP. Extreme programming er svo önnur aðferðafræði. Hún og síðan líka vissuleitir upp eru aðferðafræði sem að nýtast forriturum rosalega vel. Það vantar svolítið sérstaklega XP líka vissuleitir í RUP og DSDM var svar ofan á RUP. Að það vantar að við kvöldum svona stýri þátt, svona verkstýri þátt inn í þessar aðferðfræði, hvernig ætlar að stjórna þessu öllu saman, ekki bara hvernig þú gerir það. En XP er sem sagt, kemur 1999 og er einhvers konar, hérna, að stendur svona dialect of the spiral model, er einhvers konar, hérna, já, dialectur hérna, af þessu modeli. En það skiptir þessu upp í svona hérna, ítranir. Og þetta er í rauninni hérna, can be viewed as a version of agile programming. Þetta er nefnilega snýstur þessu mikið forritunina sjálfa. Þannig að þetta er ekki alveg hægt að svissast út fyrir til dæmis skrömm eða eitthvað vegna þess að það er engin stýriþáttur í þessu, það er ekkit verið að pæla í því. Extreme programming kom með user stories, það byrja að nota user stories, þá aðferðfræði, ekki venjulega þarfagreiningu, ekki scenarios, heldur user stories og til þess að tala meira við notendur. Og þeir sögðu líka strax í þessar aðferðafræðinu við notum þessi input þegar við erum að búa til viðtökuprófanir. Og það er í rauninni ein aðferðafræðinu sem segir strax þú átt að nota prófanar, nei hérna þarfagreininguna sem input í prófanir. Þú átt að gera það. Það er í extreme programming. Það eru nokkra glæru hérna extreme programming hérna. Og þetta er rauninni maður startar hérna, sjáu þið, start, create user stories, create system metaphors, create acceptance test, plan release. Fyrir hérna plan iteration, code unit test, integration test, acceptance test, start next release. Plan, þú veist, og svo gengur þetta svona hring.
Hvenær hægt að nota XP? Þetta eru svona, já, það stendur þarna að það sé ekki þægilegt að nota það ef það eru mikið fleiri en 10 forritarar og ekki gott að nota það ef það bara 1 forritari. Vegna þess einn aðal hluturinn í XP peer programming sem við talum rétt á eftir. Hérna, það líka gott að nota XP þegar þarfirnar eru ekki alveg solid, eru ekki alveg svona waterfall gerðar. Að þegar þær munu breytast oft yfir hérna þróunatíman. Get til dæmis verið í startupum og svona. Að það þarfirnar eru bara stöðt að breytast, þá getur verið sniðut að nota XP. Líka sniðut að nota XP þegar það gerlegt að nota sérst, automatiska prófunir þegar að vera að byggja þetta. Þegar að vera að skrifa kóðan og einnig þegar að er mikið af risk-faktorum, þá sniðugt að nota XP. XP gengur rosalega mikið út á peer programming. Svona hreint XP notar bara peer programming, segir bara að það á alltaf að gera allt í peer programming og þá vinna sérst forritarar saman, þeir eru bara með eina tölvu, þeir skiptast á, kannski einhver forritari A, forritari í dag og hinn situr hjá og bara forritari með í orðum skiljiði, hinn kóðar allt inn og svo kannski skiptar eftir dag eða eftir viku hvernig sem skiptingin og skiptast á forrita og en það alltaf tveir. Þetta svona peer programming sem því það að hérna, það þá alltaf einhver umræða, einhver samvinna í gangi allan tíman sem verið að forrita. Þeir eiga að vera, forritarnar eiga að vera hérna, jafningjar, það eiga ekki vera Húst, eitt senior, eitt junior eða eitt nemandi, eitt kennari, heldur jafningjar. Ef var jafngóðir, klókir og hérna eða forrita saman. Hins vegar, þá í praktík eða bara í dag, þá þetta mjög sjaldan notað algjörlega. Þetta meira notað ef það eitthvað svona, kemur eitthvað upp á, það einhver flókin villa eða það eitthvað flókin hlutur og það þurfa eiginlega tveir að vera við til þess að reyna að gera þetta og það getur verið það mikið riskfaktor, það bara þetta væri kannski svona mission critical kerfi sem getur bara drepið fólk ef þú gerir eitthvað rangt, eitthvað svona lækningatæki eitthvað, þá getur verið gáfulegt að nota peer programming, þannig að við sem absolutli vissum að engin einn gerir einhverja vitleysu, að það sé umræði gangi, þannig að við gerum þetta réttar. Þannig að ástæðan er náttúrulega af hverju þetta kannski ekki nota vegna þetta dýrt. Sem dæmi, það við skiltum að kaupa á okkur og við sem heyrðu, já, ok, en við ætlum að per-programma þetta allt. Og þá kostar klukkutímin ekki, sko, 20.000 heldur 40.000. Þetta eru 400 klukkutímar, við erum bara komin upp í, triljónir, strax. Þannig að það eiginlega engin tilbúin að borga fyrir per-programming. Það eitt af vandamálunum, sko. Þó svo eðlisinu ætti per-programming að draga úr heildarþróunatíma einhverju leiti. Ekki alveg mínus, það yrði aldrei alveg svo dyrt eins og nota bara 1 forritara, en það ætti samt ekki verið eins og nota 2, það ætti kannski verið 1,2 eða eitthvað, ég veit ekki hvað, hver talan ég bara eiginlega búin að til. En hérna, þannig að peer programming er samt rosalega sniðug hugmynd og eins og svo margt virkar algjörlega in theory, en þegar það kemur in practice, þá þetta ekki alveg eins þægilegt að nota. Það bara ómargar hindranir á leiðinni. Yfirleitt peningalegar. Og líka bara resourcelegar, af því við eigum bara oft ekki, við erum bara með, við erum kannski með 100 manns og við erum bara með svo mikið að verkefni og við getum ekki bara að nota 50 manns af því alltaf tveir saman í öllu skilur. Þannig að það getur líka verið vandamál. Ekkert endilega bara peningar. En hérna, þeir komu líka inn, í XP komu þetta refactoring sem þið heyri, er ekki byrjuð að heyra þetta, það var nú refactor þetta, alltaf verið að tala um að refactora, það er raunin bara að taka til í kóðanum. Þetta er hérna, is the act of modifying code tidying without adding any new functionality. Þú ert ekki að breyta neinu í virkni, þú ert ekki að breyta neinu, bara að taka til í kóðanum. Og það stendur hana, should happen when the code starts to smell. Það eru hérna, síður hérna undir sem getur skoðað bara. En hérna, kóði verður rosalega fljótt skítugur. Það bara þannig. Því eftir að sjá það alveg rosalega oft. Ég tala nú ekki þegar ég komin í gömul kerfi sem fullt af forriturum eru búin að koma að. Hann oft pínu skítugur. Hann getur verið skítugur í það áttin að það til dæmis ekki búið að nýta sér erðir nóg mikið. Þú veist, að segja, ok,
ég meina þessi og þessi og þessi og þessi klassi þeir eru að gera eða allir að sama, hei, þú veist, ef þeir eru að gera allir að sama þá eru þau örugglega erfðir, við getum búið til einn klasa og látum svo bara erfa það sem eitthvað spes, munið erfðir, þú veist, til dæmis bara þetta litla dæmi. Hérna eru dæmi, hérna tekin, þú veist, move duplicated code into a separate function class, þú veist, stundum erum búin að smíða kannski tvö föll sem eru að gera nákvæmlega sama bara því að ég vissi ekki að það væri til einhverstar í miljónum línum af kóða, að þetta fall væri einhverstar, ég var viskið að því, svo ég smíðaði það bara, þú veist, það getur verið svo leis. Rename variables function and classes, þú veist, ég vil endur skýra einhverja eitthvað af þessu, hérna, breytum, funktionum eða klausum. Við erum til dæmis í með dæmi úr Vimson-kerfin sem við búum til hjá okkur þegar að Internet Explorer mann ekki hvort það var áttan kom eitthvað þessu númerum kom þá lentum við í rosalegu vesinni af því að allt í einu kom það í ljósa hérna notandi fór inn og var eitthvað búið til eitthvað efni sem átti frá til vefinn svo vista hann og það hvarf allt og hérna fekk ekki textanum aftur og hérna eða þegar hann var að setja hann út, ég man ekki í hvort tilfellin það var. Þá kom í ljós að það var eitthvað breytuheiti sem var notað í okkar kerfi sem var alltaf inn að fara að nýta í brásurunum eitthvað. Þetta var eitthvað svona algjör drugl, sko. Þannig við erum að breytuheiti komum hjá okkur til þess að var ekki konflikt á milli. Það var bara heilmikið mál. Og þurftum að sipa náttúrulega hugbúnum alla sem var að nota hann það líka. Þannig að það getur ýmislegt gerst, þannig að það stundu þarf að endurskýra en stundu þarf að endurskýra ekki út það sem að villu heldur bara út af því að það bara var ekki nógu skýrt hvað þetta heitir, ég meina finna nemanda, hét eitthvað svona bara nemandi en það en funksjónin gerði ekki annað en að leita í nemanda grunninu með eitthvað svona, þannig að við viljum kannski breyta nafninu svo sem er skýrt. Hérna remove unnecessary classes og functionir, remove common code from subclasses og superclasses, þetta kannist við, þetta var enn erfðirna hérna. Og hérna, a key concept that makes this possible is the existence of unit tests. Og það er það sem að XP gengur út á eru unit test. Það segir að þegar þú ert að refaktora, þá á það ekki að skipta mála því að unit testin eiga alltaf að keyra. Ef þau keyra, þá hefur ekkit gerst þegar þú tókst til kóðanum. Þannig að unit testin eru forsenda þess að þú þorir að taka svona til í kóðanum. Það er eiginlega máli. Og testin eiga náttúrulega ekkit að brotna við það að þú takir til kóðanum. Og hérna meir unit test, við vorum svo sem búin að tala það, þú veist það kóði sem testi kóða, þau eru skrifu fyrst, muni allt þetta, við tölum aðeins þetta síðast, ég ætla ekki að fara nýtt rosalega vel í þessa glæru, til lesa hana bara sjálf. Hérna, hvað ætti að testa stendur hérna, þú veist allu kóði, nema svona eitthvað getur og settra, og við ættum, hérna, það getur verið erfitt að testa hérna, user interface kóða, Og þess vegna á að færa allar logikina í middleirið svo við getum gert unit testin þar. Svo hérna no code should be released until it passes all unit tests. Það XP nota líka þessar ítranir, það eru yfirleitt stuttar, yfirleitt ekki meir en 2-3 vikur og á endan á hverri ítrun þá á að vera til keirandi útgáfa af softverinu og ég hef lagt að gefa hann út. Þetta er líki skrömm. Þannig að keirandi útgáfa er alltaf málið. Út af hverju, jú, til þess að allir hagsmunaðar geta alltaf kíkt á forritið og það er alltaf keirandi að fylgjast alveg með hvað er að gerast frá viku til viku eða spretti til sprett, segir hvernig sem er. Og í hverju ítrun þá er verið að implementera einhverja af user stories hérna, notendasögun. Og síðan eru hérna, þegar að við erum búið með þessa sögu, þá geta notendur eða hagsmunaðar hérna framkvæmt viðtökuprófun á þessu vegna þess að við gefum alltaf út keirandi útgáfu þannig að geta farið og prófað um leið og gefur út eftir 3 vikur. Kerfi ekki tilbúið en þessi þáttur, þessi virkni tilbúin þú getur fara að prófa hana. Það er líka þetta sem heitir Collective Code Ownership sem í XP. Kóði á aldrei að vera í eigu einhvers eins forritara. Við gerum til dæmis mikið í þessu hjá mér að reyna að samræma vinnubrögð þannig að engin einn kóðari eigi kóðan og þannig að ef hann fyrir frí þá bara ekki hægt að gera neitt í þessu projekti þannig að það ekki hægt þannig að það stendur hérna when something fails it won't be just a single developer that knows his way around the code það er ótrúlega mikilvægt þetta er alveg fáránlega leðilegt þegar við lendum í því og við lendum alltaf í því einhvern tímann að það er einhver sem búin að vera með kerfi á eigin herðum ógæslega langa tíma og svo hættir hann eða verður veikur eða fyrir sumarleyfi og bara engin veit neitt í sér þau, veit falla hvar kóðan er geymdur einu sinni. Þannig að þú veist, viljum ekki lendi þessu, þá að vera collective code ownership.
sem sagt, developers should move around and be familiar with each section of the code og það nákvæmlega það sem þú veist, might be difficult if the project contains millions of lines of code að sjálfsögðu, en við þurfum alltaf að reyna að finna aðferðir til þess að tryggja þetta. Continuous integration, hús stöðu hérna framþróun og samþætting. Allur kóði á að vera skrifaður þannig að kompæli, keyri og að það sé komið notkunarhæf útgáfa af hugbúnaðinum. Þetta það sem að XP gengur út á og allir aðferðna flesta líka. Það verið að tala build hana, þú veist hérna, þá að builda ég vel á hverri nóttu og keyri gegn unit testin og svo maður getur komið daginn eftir og sé hvort eitthvað hefur feilað. Þetta svona, þessi í rauninni, það sem XP gerði á ótrúlega frábært í rauninni að koma meira inn á vinnubrögð forritarna beint, þú veist, algjörlega, þú veist, gerðu þetta og gerðu hitt og gerðu þetta og gerðu hitt. Þú veist, bara gerðu unit test og bildaðu við nóttina og sjáðu hvort það hefur gengið og farðu þá að laga þau og allt þetta. Og hérna, if a build fails, the developer in question should be punished. He should be the one that makes the coffee. Þetta svona það sem XP segir líka. Að þið vilja að það sé muni collective ownership, við eigum alltaf eign okkur kóðan, við eigum að standa og falla með honum líka sem heild, þannig að við þurfum að gera þetta vel. Og hérna, síðasta setningin hérna, ensures developer don't check in code that doesn't compile. Þetta algjört must. Bara, venni ykkur strax, ef þið að check in kóða, þá checki hann aldrei inn ef hann ekki hægt að keyra hann með kóðanum ykkar og kóðanum sem afgangnum. Þannig að Það verður allt vitlaust ef þið tjekkið inn og það brotnar eitthvað. Því það truflar alltaf hina forritunar sem fara að geta nýjasta. Þannig að hérna, þetta must setning, þú veist. Don't check in code that doesn't compile. Þú veist, bara, það bara bannað. Það óþolandi þegar fólk, bæði þegar fólk tjekkar inn kóða sem keyrir ekki, það líka óþolandi þegar fólk tjekkar ekki inn kóða og fer svo í frí eitthvað. Það líka ógislega óþolandi. Þannig að þetta eru tvö víti til varnaðar fyrir ykkur. Code reviews, það hérna að, hérna að lesa saman yfir kóðan. Þetta gert í sumum fyrirtækjum frekar vel. Veist, hérna, þetta getur verið gott til að finna bugga. Kannski einhver stór buggur, þá fara saman á perprogramma eða fara á setaspur hérna og lesa yfir kóðan. Sko. Og hérna, það sagt hérna að programmers often take code reviews personal, þú veist, they feel attacked. Which is another reason why collective code ownership is a good idea, þú veist. Af því að mörgum finnst ótrúlega verið að segja, þú veist, þú kannt ekki að kóða því að þú gerði þetta ekki alveg eins og kannski átt að gera. Það ekki það, þegar ég að nota svona kritisism sem tækifæri til að besta ykkur sjálf. Þegar ég ekki að horfa það sem kritik, þegar ég að horfa það sem tækifæri til eigin bestunar. Og það alveg frábært. En hérna, code review semst mikið kom líka í XP. Nú ætla ég reyna að hlaupa hérna yfir, ég held ég ekki rosalega mikið eftir að glærum á sjá. Ok, Scrum. Þá erum búið með XP og þá að Scrum, rosalega vinsæl í dag. Virkar alls ekki alltaf hins og við skulum sjá það eftir. En þetta í rauninni Scrum-ferð, þetta mynd tekin bókin ykkar. Þetta Scrum Software Development Process og Scrum svolítið innan hugbúna geirans. Meðan kampan aðferð sem ekki tekin úr hugbúnaðargeiranum en nýtt í hugbúnaðargeiranum. Það hérna einhver product owner og það búið til einhver product catalog hérna hérna. Þetta rauninni user stories eða kröfnar, user stories hérna, yfir mögulega allt kerfið sem ætlaði að gera. Svo eins og það sem innan hérna græna, það kallaður sprettur. Þá í upphafi sprett, þá svona scrum planning meeting sem gerður, Og þá farið hérna í product katalógin og það eru teknar úr honum ákveðna kröfur og búin til subset af þessum katalóg hér inni sem heitir sprint backlog hérna eða product backlog og sprint, ég sagði katalóg án, product backlog og sprint backlog. Sprint backlog sem sagt mengi út úr þessum stóra lista, mengið og miðað við það að þú getur klárað það á þeim tíma sem er búið skilgreina sprettin. Hérna tala að í bókinni hérna 30 day sprint, margir í dag eru með 2 vikna sprett, vil ekki gera meiri. Ég held að ennþá sé tala samt í fræðanum 2 til 6 vikur sé sprettur, en ég veit til dæmis, ég var nú bara að heyra frá bæði minni kreditinfo og einhverjum bankanum að þeir voru að segja að hann búin eftir 2 vikur, þannig að þeir eru vantilega með 2 vikna spretti.
Og það sem við teljum að komast hérna inn á og það sem mest valuable fyrir kerfi í því ástandi sem það í dag, það tekið inn í sprint backloggin og svo sett frost á þetta. Þegar við byrja á sprettinum þá má ekki fara hingað og sækja nýja sögu. Það má bara framkoma þetta. Þetta síðan eitt annað mikilvægt hugtak hérna, þeir eru með hérna product backlog, sprint backlog, það þessi daily scrum. Það teknir daglegi stand-up fundir, það farið yfir, hvað það gerir gær, hvað það gerir dag, einhver vandamál, cirka bát þessar þrjár spurningar sem eru setta fram og hver þarf, sérskur þarf að svara því. Þannig að allir eru alltaf með hvað að vera að gera þarna. Svo í rauninni hérna incremental software result, hérna incremental af því að þá komið nýr bútur inn í kerfið og hann gefinn út. Hérna í lok hvers spretts og svo þetta endurtekið. Þetta í eðlisinu skrömm. Í rauninni skrömm tekið frá hérna rugby, þú veist, amerísku fótbolta eða hvað sem þetta mér skilst að hérna konseptið fjallum, ég bara taka fram, ég ekki mikil íþróttamanneskja, ég held þetta þyrping, einhver sagði með það. Það gerir svona þyrping, allir koma svo saman eitthvað, tjóttum viljum gera svona, og svo bara rjúkar að staða og gera það, og svo þetta búið. Og svo kemur næsta þyrping. Þetta svona eitt sprettur, hvað þið? Rosastuð. Þannig að byrjar mjög snöggt, mjög intensiv, mjög þéttur og allt liðið með og yfirleitt endist í mjög stuttan tíma. Það sprettur eða þetta hérna frá rugby. Backloggin hérna, það hérna stýri þátturinn, eiginlega rauninni, þetta bara hvaða kröfur í kerfinu og þetta rauninni kröfurnar, user functions, features and technology og það forgangsraðar. Og hérna, ég get ekki tekið heldur nóg oft fram, þar alveg sama hvaða aðferðafræðir að nota, kröfum alltaf forgangsraðar, allstaðar, alltaf forgangsraðum og kröfum og það yfirleitt unni með few items inn í hérna, inn í þá sérkunum hérna sprint backlog hérna. Svo það skrum organization og þetta rauninni sem sagt hvernig því stýrt í rauninni. Það product owner sem getur verið viðskiptavinur, getur verið hérna til dæmis í bönkunum oft einhver sem vinnur inn á viðskiptasviði en kemur samt inn í IT eða eitthvað svona dót. Og hann í rauninni á að vita allar þarfirnar og hann á að vera að tala við notendurnar og hann á að vita hvað kerfið á að vera. Sýna Scrum Masterinn, það nokkurs konar verkefnastjóri og í rauninni samt bara svona facilitator, sem svona aðstoðar og ríður úr vegi öllum hindrunum sem á leiðinni. Það Scrum Masterinn og svo Scrum teimið sjálft eða team or teams og þau eru self-organized. Og Scrum Sprint, Sprint hérna það sem sprettur á íslensku og það hérna the basic work process, time control, muni, allar aðferðfræður time box, time control, þú ákveður fyrirfram spretturinn á að vera svona margir dagar eða vikur og það algjörlega og is time box time limited by time, þetta svona mini project inn í hverjum splett that implements a specific portion of the system, þetta hérna, einhverjar ákveðna sögur eru gerða þarna og typical sprint fer þannig fram að það stuttu planning session, að það ákveðið hvað á að vera og forgangsraðar innan úr stóra backlognum. Vinnan byrjar og skópið frist, það frís á þarfir. Þú mátt ekki breyta þessum lista. Eina sem þú mátt breyta að hugsanlega þú munt sjá að þú munt ekki geta klárað allar sögurnar innan spretts af því tíminn fastur, fatti, þá hendi ég tilbaka einhverju af sögunum hingað. En það má ekki bæta við. Þannig að hérna, who has changes to the backlog list of following sprint, scope can be reduced, og svo þessi daily scrum, við vorum að tala þaðan, og það burn down chart sem að sýnir, hversu mikið þú ert að geta unnið í sögunum, eru það að klárast, eru það ekki að klárast, og þetta burn down rosalega mikið notað, já. Það yfirleitt gert þannig að þú ert frekar með þá og mikinn í sprintinum heldur nú lítið. Ég held að sé ekki alveg skilgjörn hvað það gera, því ég þá ekki bara að testa betur eða eitthvað. Ég get ekki alveg svarað, því að ég hef yfirleitt er hérna eðli hugbúna að gera eins að þú gerir yfirleitt minna eða þú heldur að geta gert. Hið fræða pí. Það keir það, það fóruð þær áallar. Ég hef aldrei vitað eiginlega projekt sem undan áallin. Ég sverða, það svo leiðilt að segja það, það svo leiðis. Það mjög sjálfgæft. En hérna,
En í sjálfu sér hann á að vera algjörlega frosin og átt ekki með að breyta. Það þannig. Svo hérna Scrum Review, það ákveðin fundur líka þó hann sé ekki á teikninguna áðan, hann ætti að vera að þá þú veist, Scrum Review, hvað gekk vel, hvað gekk illa, hérna eitthvað vesen og þá síðan á líka í endan alltaf keyrandi kerfi og það ein frumskilyrði. Hérna Kanban, þetta síðasta aðferðin sem við ætlum að fara yfir. Stundum Scrum meila bara stórt og þá oft verið að nota Kanban. Til dæmis deildin hjá mér, við notum meila aldrei Scrum, við notum Kanban. Kanban svona just-in-time delivery, byggir algjörlega á lean og bara aðferðafræði sem þekkt annars staðar frá heldur en hugbúnaðgerðinni líka og þetta algjört pull system. Bara pull system. Kanban pull system. Gert af Toyota, held ég, líka. Þetta í rauninni, það bara hérna, öll törsk og allir ferðlar og allt eru sýndir upp á einhverjum töflum sem eins og skrömmtabla og Kanban töflur mjög svipaðar og hérna, fórið þannig taka bara einn miða eða eitthvað sem má gera úr röðinni og framkoma það. Kanban aðferðin, hún sérst, ekki með neinn fyrirfram skilgreint skref eða hlutverk eins og í Scrum Product Owner og Scrum Master, ekkert svona í Kanban og heldur ekki með einhver ákveðna ferla. Kanban segir mér að nota það sem þú átt. Ef það gott, þá notar það. Ferlana sem þú átt, skrefin sem þú átt, gerir það ef þú notaði pool-systemi. Sem sagt, hérna, nota það sem þú átt hérna og hérna, gerðu það alltaf í einhverjum ítrunum í rauninni. Og Kanban líka hvetur til notkunar á vísindalega hérna legum aðferðum. Til dæmis kröfugerð eða umlega hvað sem ert og í rauninni líka að það sé einhvers konar stýring á öllum levelum en hvernig stýring segir Kanban ekki heldur nota það sem það átt en hafði einhverja stýringu og hafði einhverjar almennlegar aðferðir. Sérst Kanban segir það. Þeir eru með hérna 6 core practices. Og þær eru þessar, nákvæmlega þessar, það visualize, hafði allt sýnilegt og það notar svona borð með gulum miðum sem það oft sé myndir að það ekki, þú veist, vera að færa á milli og svona. Til dæmis hjá mér þá öll deildin notar Kanban, þannig að öll verkefni eru færðin á töfluna og síðan þeim forgangsraðað þar og forritari getur alltaf bara gengið á efsta því það á að vera í hæsta forgangi og sett það í hérna, vinnslu. Þegar hann búinn, þá færir hann spjaldið úr vinnslu, setur það í prófunir, þegar það búið, eða fært úr prófunum og fært yfir í samþykki til viðskiptunar, þegar það búið, þá ber þetta búið. Þannig að hérna, þetta cirka svona, hvernig Kanban borð gæti lítið út. Þetta líka meira með visualize, það líka að bara allar aðferðir, all tól sem við notum, allur kóði sem gerum, hann skal vera sýnilegur öllum, allir eiga að geta séð hvað að gerast. Það rosa mikið líka Kanban. Hérna limit work in process, limit hérna WIP, sem hérna að þú mátt ekki hafa of mikið í gangi einu. Þannig að ef við værum með backlog hérna, einhverjum þörfum, það sem í vinnslu, má ekki fara yfir ákveðna tölu. Þannig að forritara á ekki að vera með nema eitt í gangi einu. Vegna þess að ef hann með 15 í gangi einu hérna í vinnslu, þá hann ekkit að vinna í því öllu. Það segir sig bara sjálft. Forritari getur bara unni í einu, það ekki. Þannig að limit work in progress. Færðu það þá til á töflunni eða hvað sem út að gera og það sem það á að vera. Make policies explicit, þú veist, bara allar aðferður og allt sem við nota á að vera sýnilegt og hérna augljóst svo allir getið vita og allir sjósum blæðsýðu. Implement feedback loops, þetta hérna hvernig ætlaru að taka móti feedback ef eitthvað ómulegt eitthvað svona, hafði einhver process til staðar fyrir það. Og svo improve collaboratively, evolve experimentally using models and the scientific method. Þetta í rauninni 6 core practices of Kanban. Það eru hérna mjög, mjög lítið hérna viðbót. Það stela okkur 2 mínútur hérna. Sko, það stendur hérna, núna þá ætlum við að hérna, við erum búin að fara yfir þessar aðferðir, við ætlum bara aðeins að lesa hérna nokkra skammstafanir sem líklegt að þið sjáið á leiðinni og það hérna low coupling, lítil samtenging, þú veist að þetta eru svona bara skammstafanir sem notar í hugbúnaðgerðinum. Low coupling er hérna lítil samtenging, það hérna classes should know as little as possible about each other. Síðan high cohesion, það mikil samlóðun.
að þegar klassir eða aðgerður eru hérna skildar eða eitthvað svoleiðis, þá að grúpa þær saman og hérna unrelated functions should be separated, þetta er, þið muni nota þetta í hugbúnaðarfræðum svolítið mikið, þessi tvö orð, low coupling og high cohesion, svo erum búin að færa þessa, single responsibility principle, þið muni eftir henni það ekki, segi já, svo þurfi ekki útskjöra. Nei, varsla. Ok, class should not try to do too much and should have a single responsibility, þetta álíka við bara funksjónur og allt sem er. Svo þetta hérna not invented here fallacy, þetta hérna, þegar að hérna, when existing systems are rejected just because they weren't written in-house, sama á við að forritari finnst alveg hrikalega ómulegu kóðin bara því hann skrifa hann ekki sjálfur, þetta fallacy, þetta hérna ekki nógu gott, þannig not invented here vandamál sem við eigum ekki að hugsa og mikið heldur bara, það örugglega margt gott sem aðri gerðu líka. Dry, don't repeat yourself, þetta hérna. Skamstöfni það, code should not be repeated, duplicated code should be refactored. Og hérna Yangi, hérna you ain't gonna need it, don't write code that you don't need just because you might need it later. Þetta svona verið, þetta svona allt svona lean. Svo þetta hérna mjög frægt, kiss, keep it simple, stupid, þegar við örugglega heyrt þetta áður. Don't make things too complicated. Don't use a technology just because it exists og allt þetta. Þannig að í raunni þá erum bara komin yfir þennan fyrirlestur. Næsta miðvikudag kemur Marta og talar við ykkur hérna, rannsóknir og slíkt. Og sá fyrirlestur eftir prófs líka. Já, og bara ok, sjáumst þá síðar. Takk í dag.